Bismillahirrahmanirrahim. Kurban dan akikah. Dua hal yang berkaitan sebenarnya dari sisi penyembelihan, tapi peruntukannya berbeda. Kurban itu bagi yang mampu, akikah itu mampu dan tidak mampu. Sedangkan pembagiannya, kurban itu sunat dibagikan mentah. Adapun akikah itu sunat dibagikan yang masak. Kita masih membahas masalah kurban. Perlu diketahui, perintah kurban kepada Nabi Ibrahim ini melewati mimpi. Semalam kita kisahkan ayatnya, "Ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara." Ya bunay, kalimat bunay itu paling tinggi, paling halus memanggil anak dalam bahasa Arab. Ya bunay. Inni ara, sesungguhnya aku melihat, fil manam, dalam guring, anni, bahwa aku, adzbahuka, menyembelih engkau. Fanzur madza tara. Ayo pang pikirakan. Nah, apa nang tadi aku diperintahkan untuk menyembelih engkau di dalam mimpi, coba pang dipikirakan. Nah, Ismail ini, jadi mun handak anak soleh, kita dulu soleh. Mun handak dapat pasangan solehah, kita dulu soleh. Jangan mencari pasangan nang solehah, saurang ja mecal. Jangan mencari laki nang alim, mun saurang ja sembahyang kada. Kecuali ha, lalakiannya katarak, salah lihat. Jangan mencari kawan nang pemurah, mun saurang pemalar. Ini mau pang bakawan tapi kada awet mun kada visinya sama. Nah, bakawan kada awet mun visinya kada sama. Jadi kada usah menuntut minta muliakan, kita dulu memuliakan orang. Kada usah minta hormati, kita dulu menghormati orang. Nang menghormati orang tu gin belum tentu dapat dihormati orang. Nang kita saleh gin belum tentu dapat kawan nang saleh. Cuman paling kada kita berusaha menjadi orang saleh. Ismail kenapa taat banar lawan kuitan? Mun kuitannya jua harat, Ibrahim dan Siti Hajar. Kan mulai lagi halus Ismail ni sudah ada syariat. Kuitan membujurakan Ka'bah. Sidin nyusun batu. Mainan wara ni nih, susun sidin batu belingkar kaya bulan sabit. Bah tuntung belingkar, sainya perintah Allah dijadikan nang ngarannya Hijir Ismail. Han mainan sidin. Nah, jadi ini jadi tempat ibadah. Bila masuk dalam Hijri Ismail sembahyang, sama sembahyang di dalam Baitullah. Tu berabut tu orang tu sembahyang situ tu. Ada nang melingkar kaya itu nah. Nah, tu ngarannya Hijir Ismail. Ngarannya gin Hijir Ismail. Ya julun kisah semalam, gara-gara menangis ja Ismail. Bejalan Hajar, becari banyu 3 kilo 400 lah sekitar, ya 3,5 kilo sidin bejalan tuh. Kujuk-kujuk Safa Marwah, kujuk-kujuk. Sakalinya mandangar banyu pas terakhir, lalu bakuciak nang dipukul Jibril tongkat, ngarannya Hamzat Jibril. Zumi, zumi, ja kehimungan Hajar, ya dingarani Zam-Zam. Gara-gara Ismail jua tuh Zam-Zam tuh. Karena apa? Karena sidin handak mencari banyu, menangis sidin, merengek sidin, lalu Hajar bacari banyu 3 kilo setengah kurang lebih lah. Nang Hajar bacari banyu tadi ngarannya urang sa'i. Imbah tawaf sa'i, mudahan pian tarasai. Nah, ngitu wara mencari banyu, gara-gara mencari banyu jadi ibadah. Gara-gara menangis, lalu diulahakan Allah ngarannya Zam-Zam. Sampai wahini kada bakaringan. Berkat Nabiullah Ismail. Nah, banyak banar Ismail di bisian ulun kita. Nah, imbah tuntung tadi tu Ismail pulang. Apa jar sidin? Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ya abat, abat tu panggilan lawan abah paling tinggi sastranya dalam bahasa Arab. Kenapa gerang? Karena Ibrahim mengiau anak kaitu jua. Mun mengiau anak tu kada manis, anak kada manis jua. Pendidikan paling kuat tu kan di rumah, bukan di kuliah, bukan di pesantren, bukan di sekolahan. Ulun julun semalam tu, pesantren tu kada kawa merubah urang perangutan. Pesantren tu kada kawa merubah urang paanggapan. Pesantren tu kada kawa merubah urang nang perajuan. Cuman itu menambahi ilmu agamanya, ya. Cuman nang perajuan tetap ai perajuan. Kenapa? Pembawaannya kan di rumah. Mun nang bini perajuan, mun nang abah perajuan. Nah, jadi jangan menuntut anak taat lah mun kita kada taat, kada usah gin. Jadi perbaharui, kenapa anakku ni mecal, periksa dulu. Nang kaya kita jua kadang-kadang lah maasi lawan dokter ketimbang tuan guru. Jadi dokter, "Jangan makan durian." Kada makan durian tu pang. Takutan banar kalu pina stroke. Jar tuan guru, "Jangan makan nang haram." Haro hantup tarus. Ini kadang-kadang lah, kada kadang-kadang dasar asli. Nah, jadi itu ngarannya, apa ngarannya, si nang urang tadi tuh, nang Nabi Ismail tadi bakiau kuitan tinggi, kenapa? Abahnya tinggi jua panggilan lawan anak, artinya santunnya tinggi jua. Ya abatif'al, ya abahku, gawi ja. Ma tu'maru, apa nang diperintah Allah lawan pian. Satajiduni, niscaya sampian kena memperdapati aku, insyaallahu minas sabirin. Insyaallah ulun ini termasuk orang sabar. Itu kemarin lah kalimat insyaallah tuh. Ini di WA tuh rancak kalau orang meninggal dunia lalu berucap Al-Fatihah tuh kada berpahala. Ada kalau meninggal dunia, telah meninggal si anu, si anu, si anu, si anu. Al-Fatihah, jangan berpahala. Kenapa? Kiriman tulisan Al-Fatihahnya aja membaca kada. Stikernya aja nang dikirim, pian membaca kada dulu. Caka kayak ini nang ngirim Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nah, tuh hanyar sampai. Ulun hanyar sadar jua pian, terkadang mengirim Al-Fatihahnya membacanya kada. Maka apa iyanya tiga buting ha pulang. Membacanya kada, ada sampai. Ada kalau turut berbela apa ngarannya meninggal dunia lalu mengirim ai anu, kiriman stiker Al-Fatihah aja, kada berpahala. Kiriman stikernya aja membacanya kada. Maksud ulun tuh sambil mengirim membaca dihadiahkan lawan nang mati. Nah, itu hanyar sampai. Al-Fatihah jar, nah itu. Kira-kira bujur aja kah? Sama aja kita perasaan nah. Pada mengirim stikernya aja. Nah, kadang-kadang nang tuha ni katuju jua mengirim gambar nang stiker nang balu-balu nitu. Ih, nang tuha ni. Ini pian ba-WA kah? Kada usah lagi ya kalau nah tuha-tuha. Nah, jadi ini maksud ulun tadi dibaca, jangan nang mengirim stikernya aja Al-Fatihah, udah bacaannya nih bacalah, bacaan Fatihahnya dibaca. Jadi tadi dalam kalimat itu kan dulu ada INSHA. Ulun bahas sedikit lah. SH, ada insya Allahnya seperti itu. SH itu abjad luar negeri, bujur. Tapi abjad Indonesia SY. SY. Kalau abjad Amerika mungkin Inggris ya SH. Sot. Kalau SH itu abjad Indonesia, sot. Kalau SY abjad Indonesia, shin batitik tiga. Makanya ngaran ulun jangan pakai SY, itu kada bisa tuh bahasa Arab. SA. Kalau SY berarti ulun titik tiga. Titik tiga ulun betakun nang tukang tulis apa artinya. Kalau S pakai A langsung, kada betitik tiga, ngarannya pedang. Kalau Guru Amit ini kada usah titik tiga, sini titik lima. Nah, itu kan ada insya, INSH. Itu abjad luar negeri, bujur, abjad Inggris ya, SH lah. Ini kalau kada salah nih dimulai oleh orang India kalau kada salah. Tapi kalau Indonesia abjadnya, Pak, yang titik tiga tuh SY. Kalau SH itu sama dengan sot. Ini kadang-kadang lah menuduh anu, kadang-kadang kita ini melajari itik bakunyung. Salah guru ai tulisan pian jar, nah muhamu jurang nenek telajari itik bakunyung. Nah, jadi nang bujur kalau abjad Indonesia ya, kalau kada salah itu orang India yang memulai SH itu. Itu bujur abjad luar negeri. Abjad Indonesia INSY. Kenapa jadi SY? Insya Allah tuh titiknya tiga. Kalau pakai SH itu sot. Periksa Google, kayak itu aja sudah. Ini abjad Indonesia lah, kita hidup di Indonesia. Nah, jadi insya Allah tuh abjadnya Indonesianya INSYA. Banyak ada nang menulis SH. Kalau SH itu anu sot itu. Sot. Nah, kalau sot tuh artinya kada tahu ulun. Nah, SY. Tapi nang aman bahasa Arab jua lah, insya Allah. Jika Allah menghendaki. Sya'a itu titik tiga maknanya menghendaki. Itu daripada anu aja tulisan, jangan ada nang salah, Bang. Nah, cuman jangan melajari itik bakunyung tuh bener eh. Itik dilajari bakunyung. Kis anu suah kada tulak haji, melajari urang tulak haji itu lucu ngarannya. Nyawa kena bila tulak ya jangan ini, jangan ini, jangan. Jurang berapa kali tulak kada suah jua jar. Nah iya am, itu sama melajari itik bakunyung. Nah, jadi kalau Ismail ini menerima, padahal kan sidin masih kanakan tuh, ya 13 tahun, padahal kan 14 tahun, sekitar belas-belasan lah. Kenapa Ismail kaya itu? Karena mamanya kaya itu. Mamanya kaya itu. Kenapa anak Nabi Nuh Kanaan, Nabi Nuh banyak bisi anak lah, cuman nang terkenal di Quran Kanaan nang kada selamat. Nah, kenapa Nabi Nuh tuh kan memanggil anaknya ya bunai, irkab ma'ana, wahai anakku, naik ke kapal. Ya bunayya irkab ma'ana. Nah, bunai jua kalimatnya sini. Nah, hai anakku naik ke kapal. Kada mau si Kanaan. Kenapa si Kanaan kada mau naik ke kapal selamat lawan Nabi Nuh? Mamanya kada mau jua. Ngaran mamanya kada mau, kada mau jua. Kenapa Ismail tuh taat banar lawan abahnya, hakun disembelih? Karena mamanya harat. Jadi kuncinya pian tuh, boy. Binian. Binian tuh kunci. Jadi kita ini kan kada kawa insting, gestur, apa segala membaca. Ada ngalih-ngalih. Ulun gin kena handak mencari menantu, ulun itihi mamanya. Bila mamanya tuh katuju penyambati, berarti anaknya penyambatan jua sama. Kalau Guru Amit kan sudah pengalaman tinggi ya lah. Nah. Kuncinya di mama, kuncinya di mama. Ya, binian, binian kuncinya. Ya, ulun gini aja nah nyontoh. Mun handak melihat anak ulun, kelakuannya bukan muha lah, itihi bini ulun. Itihi bini ulun. Kucing, kita kucing kada sama manusia gin. Kucing beranak ampat. Belangnya lain-lain tak? Ada putih, ada hirang, ada kuning, ada hirang benar. Kenapa? Lakinya banyak. Belang boleh lain, tapi karakter kucing tuh niru mamanya. Cara inya makan, cara bakarukut, cara inya Nah, itu karakter. Jadi karakter, pendidikan karakter tuh justru ada di tangan bebinian lah. Nah, jadi bila pian baik, insya Allah lahir nang baik dan akan ada lahir anak-anak nang baik. Amun nang bebiniannya nih misalnya anu katuju bore, nah, katuju bedandan, insya Allah 50 tahun ke depan kena pemimpin kita katuju bedandan jua. Oh, bedandan aja jua. Nah, apa ngarannya wahini tuh anu nang kaya apa haja pian bebaju, tatap ai muha kada taubah. Tatap muha kada taubah. Bajunya larang, tatap ai muha kada taubah. Betas nang apa ngarannya nang larang nitu, tatap ai muha kada taubah. Bahkan disambat urang, "Ai cocok aja nukar nang larang, nang laki ja korupsi." Jangan, kada ada harga diri. Biar turun di kendaraan, wajar aja turun di kendaraan ja. Tapi sidin bacari halal, nah itu mantap. Biar turun di mobil, nah ja, uyan jua jaran, kada ada harga diri kita. Jadi nang kita cari kan sesuai harga diri. Nah, lalu si mamanya harat, siapa mamanya? Siti Hajar. Lewat, ya, jadi inilah, nah lah, Ismail ini kan di kitab Syarah Sitin, pas malam Senin tadi ulun baca. Itu kadada Nabi imbah Ismail sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lewat Ishak. Nah, lain nih. Ishak. Nah, Ishak. Ishak tuh kan bini Ibrahim ngarannya Sarah. Ini betianan tuha lah. Kada salah 90. Yang sawat dibisiki Jibril, pian betianan. Ya, Sarah tuh tetawa, Guru Amit teh. 90. Jadi hati-hati jua nini-nini nih. Ih, 90 tianan. Nah, migau. Nah, mun kaya Guru Amit nih, yakin ulun. Ini nininya masalahnya. Minum jamu ja ari lah. Cap rudal. Mantap banget nih. Minum jamu. Pian kada usah umpat Guru Amit minum jamu-jamu rudal, nah apa jua. Jadi kalau lalu tatawa sidin, asa kada mungkin tuha nih betianan, ya nang dingarani anak tu Ishak. Itu bahasa Ibrani, itu bukan bahasa Arab lah. Bahasa Ibrani tertawa kecil. Nah, tertawa itu Ishak. Ishak keluar anak ngarannya Yakub. Dalam Quran ada disindir masalah juriat Yakub. Surah Bani Israil. Bani artinya anak-anak, Israil Nabi Yakub. Jadi bubuhan Yahudi itu hendak mencuri, maambil ngaran Nabi Yakub lalu dingarani negaranya Israel. Jadi Israel itu ngaran lain dari Nabi Yakub. Jadi kalau kita melaknat, jangan laknat Israel, itu Nabi Yakub. Dicuntannya ngarannya badahulu Israel. Kenapa? Karena anak Yakub itu ada nang saabah lawan Nabi Yusuf, cuma kada seuma. Ngarannya Yahuda. Ini pelopor agama yang berkembang biak agama Yahudi. Anak Nabi Yakub nih. Nah, jadi Ibrahim keluar Ishak, keluar Yakub. Yakub nih ngaran lainnya Israel lah. Makanya dalam Quran, "Ya Bani Israil, wahai anak-anak daripada Nabiullah Yakub." Itu maknanya. Jadi pian jangan laknat Israel, laknat Yahudi nang pas. Nah, di anaknya Nabi Yakub ini ada ngarannya Yahuda. Yahuda ini nang menyuruh Yusuf dicaburakan. Licik orangnya. Si Yahuda ini nih nang apa, nang mengembangbiakan agama Yahudi, licin orangnya. Nah, ini nang mencaburakan dangsanak ngaran Yusuf. Kenapa belain? Karena Yusuf ini badangsanak sauma sabapa lawan Benyamin. Palapan. Nah, itu ada kalau komplek Benyamin. Nah, itu badangsanak sauma sabapa. Kenapa sih ya nang si bubuhan nang Yahuda ini kenapa jadi mencaburakan Yusuf dalam Sulaiman? Mamanya balain. Nah, mamanya. Pian berapa ikung bini? Lain anak sekolah kalakuan leh. Nah, itu. Ya lu guru lah. Nah, guru ada beunggut model koler tuh. Nah, jadi mamanya belain. Si Yahuda ni mamanya belain lawan Yusuf. Abahnya Yakub sama lah. Nah, itu cikal bakal agama, apa ngarannya, maksud ulun pengembang agama ya Yahudi. Makanya dingaraninya maambil tafaul, jaka bahasa Banjarnya lah, bahasa agamanya, maambil curu apa, maambil simpati, lalu dingarani oleh orang Yahudi ngaran negara ini ngarannya Israel, mengambil daripada nama Nabiullah Yakub. Yahudi. Cuma ulun bingung ya sampai wahini, orang Yahudi ini sugih-sugih dan sugihnya kada kaleng-kaleng. Kada kaleng-kaleng tuh, kada tanggung-tanggung. Tujuh aplikasi terkenal itu Islamnya cuma satu, Twitch, Instagram, WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok. TikTok. Nah, tuha-tuha ini be-TikTok jua, kujul-kujul. Instagram, YouTube, nah, semua itu satu aja nang muslim. Dan itu dibangun oleh tiga orang. YouTube, YouTube tuh kan muslim. Salah satunya lah, ada Taiwan, Amerika, Jerman. Nang Jerman ini asalnya orang Bangladesh, sepupu paranah anak kamanakan lawan Guru Haji Abdul Hamid. Bangladesh, tinggal di Jerman. Nah, ini pembangun anu YouTube. Itu aja nang muslim. TikTok itu orang China, agamanya Buddha. Nah, itu yang belain agama. Sisanya itu hampir Yahudi. Facebook, Yahudi. Nah, pian membenci Yahudi, pian coba makai Facebook. Kadang-kadang yang kita benci kita pakai. Nah, jadi kepintarannya itu ulun bingung. Nah, kepintarannya ya licik ya, banyak yang nang licik kada sugih. Ternyata salah satu kiat orang Yahudi, tapi ini kita Yahudi memang kada baik lah, cuman ada nang kita ambil di sini. Orang Yahudi itu, Pak, orang Yahudi nih kada mau mewah hidupnya. Dan inya anehnya menyumbangakan kesugihannya tuh 4% minimal. Ih, makanya agama Yahudi itu berkembang. Di kita dua setengah digin maka akal. Nah, maka akal. Nah, inya kada mau mewah. Makanya ngalih di Israel mencari mobil mewah. Di kita hanyar aja payu tanah langsung lo ke motor puga. Itu hebatnya lah. Nah, itu kisah agama Yahudi tadi. Kita bicara Yahudi lah. Itu asal usulnya tadi. Nah, jadi lain uma, lain kelakuan. Tapi turunannya nih langsung nih nabi jua. Ya, termasuk Ali Imran, ada Musa, ada Harun, ada Zakaria, ada Yahya, ada Isa. Lewatnya Ismail sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya tahiyat akhir kita apa kalimatnya? Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini loh juriat paling berhasil di dunia nang menguturnakan nabi dan rasul. Yang ulun poin di sini apa amalan sidin. Nah, itu penting. Amalan sidin. Amalan sidin. Nabi Ibrahim ini bahkan juriat harat-harat. Apa amalannya? Nah, ini pian nih, pian ambil amalan sidin. Amalan sidin katuju memberi makani orang. Tuh amalan lah sekira juriat kita dinyamanakan Allah. Katuju apa, memberi makani orang. Tuh kan terkenal Nabi Ibrahim itu amalan. Ini katuju dibayari orang. Nah, kita. Mulai aja berbuat baik belum dibalas, bah. Kita berbuat baik nih, Pak. Ulun rasa kada, mun minta balas, rasa ulun banyak nang kada membalas. Berbuat ja baik pian, baik aja 100. 100 tuh sabarataan kada membalas, kada apa-apa. Jangan berharap balasan orang lain. Kenapa? Tapi yakin Allah membalas. Man qada hajata li akhih, qadallah hajatah. Siapa nang menunaikan hajat saudaranya, pasti Allah akan menunaikan hajatnya. Siapa nang ditolong Allah? Kada kita, anak cucu kita. Jadi amalan sekira anak cucu nyaman hidupnya, dijamin rezekinya, katuju memakani urang. Jangan katuju dibayari makan. Sekian, terima kasih. Katuju dibayari. Sesekali pang. Maka maakal nah, kada ingat duit ya. Ya Allah, kada ingat duit. Maka nah, kaya apa juriat handak nyaman pian. Pokoknya bila urang tuh sugih, pamalar, jamin juriatnya besusut tuh. Warisannya basusut. Bila orang tu miskin tapi kada pamalar. Miskin sugih itu kada penting. Kada penting. Bagi ulun bakawan miskin sugih kada penting. Yang penting kada pamalar. Biar sugih pamalar, lapah aku bakawan. Dikiranya dibayarinya padahal aku jua bayar. Miskin sugih kada penting, Pak. Yang penting kada pamalar, kaya itu nah. Nah, kada pamalar lah. Nah, makanya urang bahari itu katuju mambari urang gangan, katuju mambari makani tamu, ya kalo. Mentang-mentang dibari makani harus tiap hari bailang. Katuju. Nah, makanya urang hari Jumat ring katuju. Ini mana nih? Hari Jumat kadada lagi bagantung situ, semalam bagantung. Ulun kada hari Jumat, ulun malam Jumat. Ulun malam Jumat katuju. Malam Jumat tuh nukar tuh di Pasar Lama tuh nah, 6.000, 7.000. Bemasak, baik nukar. Ulun keker kena nang bawarung tuh, kada payu ulun tukari. Napa gerang? Inya kawa memakani anak bini, saurang babagi. Nah, barang yang bagi di mana, kaya kalo 10 buting 70.000 ha. Malam Jumat. Niatnya mudahan anak cucuku dipelihara Allah, itu banar ai. Nah, dah bari makani. Nah, ada aja pang tapi imbah itu rajin nang memvideo. Inya saurang nah aja, video-video unda aja kena buat di Instagram aja, biar aja inya ria, biar aja. Tapi urang kanyang, pian nang kada ria, urang lapar, baik nang ria ha, urang kanyang. Mudah-mudahan dengan manfaat memberi makani urang, dosa rianya hilang itu nah ai. Pian ikhlas, tapi kada memberi jua. Baik inya ria, berkat ria am masjid dituntung. Mudahan dosa ria tu hilang dengan berkat inya menyumbang. Ngaran manusia ni kadada pang sempurna. Dada. Unda koler aja ria aja. Padahal koler membayari banar ai jua. Dalam kitab tu napa? Dalam tasawuf tu tarkur riya'i riyaun. Orang nang takutan ria tu bisa ria. Kenapa kada aja? Unda takutan ria jar. Itu ria minta tangguh. Minta tangguh, unda ni kada ria buhannya aja. Nah, itu. Jadilah kita nih amalan sambuting dulu nah, memberi makani urang. Bisa malam Sabtu dudi nih ada nukarakan nasi sop. Bari makani urang. Kada usah gin merepoti aja. Bari makani urang lah, katuju. Bila di warung tu katuju. Ya dibayari urang tapi memberi makani urang. Insya Allah juriat kita ngaran Tuhan baatur, insya Allah dijaga, dipelihara Allah. Nah, nang kedua, amalan nang itu deh, nang disembelih tadi, Ibrahim nyembelih putranya. Itulah kah? Lapor lawan Hajar, bininya harat jua sidin, Hajar. Luar biasa, dari rahim sidin keluar nabi dan rasul. Nah, tulak. Jadi iblis ni kan membisiki toh. Kenapa nyawa nyembelih anak? Iya, nang ditawak tujuh biji batu nang halus, tawak. Ngarannya jumroh ula. Pian kena mun baumrah belum paham nek, mun sudah bahaji paham. Nah, ya menawak di Mina tuh. Nah, nyalah hari 9 di Arafah. Nyalah hari 9 di Arafah. Hari 10 malamnya tuh kan malam haraya di Muzdalifah, gudamit lah. Nah, di Muzdalifah. Tuh biasanya mengikih batu tuh ada kantongan dibari urang rajin. Nah, isuknya kan gimana, ulun saran lah nang bagi tulak-tulak, kada usah menyasahi waktu afdal gin. Amun cagar tersiksa. Tunggu perintah komando ketua kloter atau nang di lapangan lah. Jangan kena, ni nah, waktu afdal, waktu afdal, waktu afdal, waktu afdal, tapi cagar linyak. Tunggu perintahnya, kisah pintar ni nang alih banar tahu lah. Jangan tunggu perintah aja. Kondisi lapangan. Sekira kita kada sasakan tuh ni Mina krusial lah. Jadi mun handak basalamatan tuh, munnya kawa keluarga tulak di waktu-waktu ini, Arafah, 8.30 Julhijjah, 10, 11, 12, 13 Julhijjah ini nang basalamatan di sini. Kenapa? Mudahan urang di sana tuh disalamatakan. Karena ini krusial nih. Krusial tuh penting masa ini. Imbah tuntung tuh selesai lagi. Dan saran ulun bagi nang kloter pertama, nang jauh lagi pada Arafah tah, jangan tapi behimat beumrah kalau garing hari Arafah. Makanya kalau ulun disuruh memilih, ulun bahari 2004 tuh kan disuruh memilih nih, anda yang milih, ulun mah ambil kloter nang terakhir. Kenapa? Parak lawan hari Arafah. Jadi kondisi masih fit. Kalau pian kloter pertama, itu mah kan jauh kan hari Arafah, pian behimat beumroh, bejalan behimat, pas hari H-nya, ngara liut, mau apa? Sedangkan hari Arafah tuh itulah masanya. Pokoknya awak pian di Arafah tanggal 9 Julhijjah, haji. Biar 30 tahun di Mekah, tapi 9 Julhijjah kada ada di Arafah, kada haji. Jadi kuncinya di situ. Jadi tolonglah nang kloter gelombang pertama itu jangan terlebih behimat banar nafsu beibadat. Kondisi dijaga. Aku masih anum ya, itu lain masalah lah. Kadang-kadang kada kawa sombong ya di Makkah nih. Ada umur 70, anak kamanakan umur 25, jagaakan kai lah jar. Sekira kai ini panggaringan, sekira di Makkah nyaman tawaf. Sakalinya nang 25 nang garing. Kenapa? Si kai ini mantang-mantang tuha lawan sing banyak istighfar. La haula wala quwata illa billah, astagfirullah, sembahyang tobat nah. Ya lo dipelihara Allah kuat nang 70, nang 25 merasa kuat, iya nang garing aja gawian. Hanya kada kawa Makkah. Makkah itu kan bekah. Allah hinakan orang pintar. Allah hinakan orang merasa pintar. Allah rasa miskinakan orang merasa sugih. Pian jangan beparagah bungas bepadah sugih di Makkah tak. Saapa garang kesugihan kita? Menanding lawan Masjid Nabawi nang 7 ton tu amasnya. Galang misalnya 2 kilan aja, bah lah apa-apa eh. Apalagi galang getah, bah. 7 ton amasnya. Ini ja amas dah, kayak ini nah, Masjid nah, Raudhah tuh kayak ini. Ini amas nah gitu orang nah. Amas ya Guru Amit lah Raudhah, amas 7 ton. Caka di Banjar titil, baut aja hilang. Nah, lagi amas. Jangan diitihi amasnya lah, jangan diitihi nang bapatak nang harat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Caka nang bapatak tu kada di situ, kada sugih jua Madinah. Nang bapatak harat. Nah, makanya bajagaki salawat lah. Kalau ulun amalan mulai bujang tu dalail tu banyak di rumah. Kada sampai mandang siap minggu di sini. Dalail tu ketahuan ujiannya sorangan. Sorangan, banyaki sorangan aja. Kada usah minta apa-apa, pokoknya dalail sorang. Mudahan anak cucu kita lebih pada kita yang diberi Allah, itu banar aja dalail. Nah, dalail. Aja habar aja sekira jangan buruk di kubur. Mun baca dalail kada sambahyang buruk jua eh. Ada amalan sekira jangan buruk di kubur, dibanyaki makan iwak wadi. Nah, banyaki makan iwak wadi lawan telang. Nah, jadi itu tadi si Nabi Ismail tadi, Pak Ibrahim tadi menawak. Iya, nang ini jumroh ula. Sekali tawak dulu tah. Hajar digoda. Maunya tu jar, kenapa jar laki ikam tu menyembelih anak, tawak pulang tujuh biji. Ngarannya Jumratul Wusta, tawakan nang kedua. Anaknya pulang digoda. Tawak pulang oleh Ismail, maka cagar disembelih nih. Ngarannya Jumratul Aqabah. Han, gawian ini nah, menawak aja nih iblis, jadi ibadat. Gawian saparanakan nih. Nah, kadang-kadang kita nih balah handak bebuat culas tuh gara-gara bini, maaf binian lah. Papi, ada apa mami? Kada pantas bini tuan guru, kada batas larang. Iya nang melapis amplop ulun tuh. Ya lah Guru Amit. Unggut-unggut pian, ulun mah hantam diri ulun. Papi, maka bepapi-papi ha ulang. Kada pantas ulun nih, kita nih kan pejabat, kada pantas mobil kita uyuh. Nah, kayak itu lah. Nah, jadi bebinian jangan jua lah mamiyangi laki gara-gara pian tuh. Nang anak itu jua pulang. Nah, nang anak itu jua pulang betagih nang pina kada masuk di akal lah. Nah, jadi artinya ini pengaruh saparanakan lah, Ibrahim, Hajar, Ismail, cucuk saparanakan. Sembelih. Apa pesan Ismail? Nah, pesan Ismail tuh, tuh tolonglah. Itu ada tempat nang dimakruhkan bediam, apalagi selfie. Wadi Muhassir namanya. Itu perbatasan Muzdalifah Mina. Namanya Wadi Muhassir. Wadi Muhassir itu tempat turunnya burung ababil melempar batu. Nah, sama di Uhud. Uhud tuh kan ada ini makam-makam nih nang bagi nang tulak lah. Ini makam nah, ini makam, makam Hamzah. Naik ke atas ke kiri, kalau melihat, wah ini bagus lah, ulun lihat parkir bisnya jauh. Naik ke kiri ke atas, itu kan ada anu bukit kecil. Nah, di bukit itu seluruh ulama sepakat makruh terlalu lawas di situ karena situ puncak kekalahan Uhud. Waktu itu penembak busur panah ini turun melihat harta. Nah, lalu kalah dipukulnya oleh kaum kafir. Maka orang Banjar ketuju selfie. Ahli selfie. Oh, selfie dulu aja. Jangan di bukit ramah, jangan berdiri kuat-kuat situ. Ada lagi nih, jamaah Banjar lah, jamaah Banjar umrah tadi. Banjar, Banjar loh. Itu ada namanya anu Madain Saleh. Coba buka Google Madain Saleh. Itu sekitar 300 kilo dari Masjid Madinah. Madain Saleh itu, Madian, itu kota antik. Kota antik, tapi di situ Rasulullah kada menyuruh, kota terkutuk. Cuman oleh pemerintah Saudi itu dikelola sekitar 200 triliun lebih nyama anu wisatanya itu. Jadi mun ada paket-paket umrah ke situ kada usah tulak gin, baik ke makam Siti Aminah tulak pian. Jangan tulak ke situ baapa jua. Inya bagus ja pahatannya ujar jua lah. Ujar kada usah kalau baik ke makam Siti Aminah pian melihat makam ibunda Nabi nang harumnya bilang masya Allah tabarakallah. Mun sawat kada menangis iman kadada lalu. Makam Siti Aminah nang sidin tu maantar Rasulullah melewati makam Abdullah, bah melewati makam Abdullah kalo bulik sidin kalapahan. Nah, ni 6 tahun umur Rasulullah, begitu 6 tahun kalapahan handak bulik ke Mekah, bahari kan 2 bulanan bajalan, meninggal sidin di jalan. Rasulullah tu 6 tahun ditinggal kuitan han, umpat pulang lawan kai, umpat pulang lawan Abu Talib. Masalah Abu Talib, Abu Talib lah, ulun neh. Kan banyak buku-buku madahkan Abu Talib mati kada Islam. Ulun kada wani. Ulun kada umpat. Kenapa ulun kada umpat, Pak? Abu Talib itu luar biasa jasanya lawan Rasulullah. Kalau Abu Lahab, Abu Jahal tu bujur mamusuhi Nabi. Kalau Abu Talib, caka kada Abu Talib, kawa wani kaum kafir tu mahantam anu Rasulullah. Abu Talib tu ganal lo jasanya lawan Rasulullah, mangawinakan sidin. Ya kalo? Walaupun ada buku-buku, ulun punya buku jua, ulun punya dalil jua. Abu Talib itu baapa jua kita membahas marina Rasulullah tu urusan Nabi, jangan urusan kita. Tahulah sidin beislamnya kada terbaca. Sidin bagamatan ja lawan Rasulullah. Kenapa? Kalau ulun melihat sebab sidin menolong Rasulullah, kita, Pak, pernah garang menolong Nabi? Kita pernah lah menolong Nabi? Nah, mungkin sebab itu sidin beislam. Jadi kada usah pian madahkan umpa-umpatan nang ya ada paham nang madahkan Abu Talib ja kada masuk surga. Hadang dahulu dalilnya. Ulun pun gin punya dalil. Berkat Abu Talib am Islam berkembang. Masa Allah kada memberi hadiah lawan Abu Talib dengan hidayah? Pian tu nah burung lo hibak lo di Mekah tuh. Dhannul hamam wa dhannul ankabut ala khairil bariyati lam tansud wa lam tahumi. Burung-burung tuh. Ada rajin laba-laba kalo, ulun kada wani mamati'i, napa datunya suah nolong Nabi. Maka laba-laba di Mekah, ai kada tahu ai inya berkembang biak ribuan tahun sampai ke sini. Burung dara, sampai detik ulun kada pernah makan burung dara. Kenapa? Burung dara pernah nolong Nabi waktu telapak Rasulullah itu dihintaluinya. Itu dalam Burdah. Bahkan tiap minggu baca Burdah, tapi kada hafal kisah artinya lah. Itu dalam Burdah, telapak Rasulullah dan Abu Bakar dihintaluinya. Jadi jar kaum kafir, nih lain urang nih, nih hintalu burung dara. Makanya burung dara di Mekah kada wani urang mengganggu. Kenapa? Datunya suah menolong Rasulullah. Amun kita pang harat burung dara, datu kita kada suah nolong Rasulullah. Nah, Abu Talib, wah, Abu Talib tuh benteng Rasulullah. Jadi pian jangan umpat-umpatan nang paham madahakan sidin anu, tu urusan Nabi, jangan urusan kita. Kadada pengaruhnya jua kita kalo lah. Apalagi mamadahakan kuitan Nabi di neraka, tu bahlul manusia. Lawan nge. Itu nah ada dalilnya. Nah, nang dalilnya, nah, dalilnya kada usah dalil nang di kitab Anwar Muhammadiyah, ulun punya dalil. Masa fitrah ulun punya dalil. Kada usah nang pian tahiyat tu napa bacaannya? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama, sebagaimana, sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim. Nah, ulun artikan lagi, wa barik, berkahi, ala Sayyidina Muhammad, atas Nabi Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad, dan atas keluarga Muhammad, kama. Nah, kama itu sebagaimana pian sudah berkahi. Apa, barakta ala Sayyidina Ibrahim, atas keluarga Ibrahim, wa ala ali Sayyidina Ibrahim, atas juriat keluarga Nabi Ibrahim. Dipelihara Allah. Itu dalilnya. Makanya dibaca nih tuh. Nang kama cuma membaca aja cuma kada tahu arti, sama menyupir motor tapi kada tahu bisa membaiki. Tahu sembahyang tapi kada tahu nih sunat nih wajib, nah itu dalilnya tuh. Nah, jadi kuitan Nabi di surga lah. Jangan kuitan Nabi, kuitan seorang ya di surga, apalagi kuitan Rasulullah. Nah, itu aja kuitan Nabi. Dalilnya mana? Kuitan sidin Aminah tuh harum, Bu ai. Harum, Pak ai. Itu 6 jam pipi perjalanan dari Madinah. Mau aja kada suah pang aku ka situ, bamodal. Jangan umpat travel. Bamodal menyewa motor. Nah, nyewa motor. Ulun waktu syuting dulu, nyewa motor dulu. Ya, jar nyewa kita. Nyewa bamodal. Apa mun di Banjar patuh umpat nebeng aja jua. Nebeng dia nebeng. Tuh sama bulikan sembahyang di Masjidil Haram, Masjid Nabawi tuh. Imbah tuntung sembahyang salam langsung bulik. Ila. Pian kada beisyraq, kada beduha kada hulu. Kenapa jadi bulik? Makanan di gedung kalau habis. Bujur kada? Sayangnya pang kada beisyraq di Mekah, sayangnya pang kada beisyraq di Madinah sampai duha. Biar aja urusan makanan, maka bujur Pak. Bila tuntung isyraq pian bulik ke gedung, kupalanya kadada lagi. Enteng, nukar satumat nasi di jalan. Paling 50 rial, siapa? 200 ribu misalnya. Berapa? 100 rial, 100 ribu, kada apa-apa. Cuma tergoda kupalanya habis itu nah. Nya di otak mikirakan kupala habis, liwar pamalarnya sampai ke Makkah situlah. Nukar satumat habis-habis ai dah. Dah. Sayang beisyraq lawan beduha. Maka imbah duha tuh sunyi rajin Baitullah tuh, kawa mencium Hajar Aswad. Cuma jangan bapajam. Kalau tercium ketiak Nigeria. Robo masam. Nah, tuh, sayanglah isyraq lawan duha di sana. Ya Allah, di Makkah tampulu. Nah, jadi ini, apa ngarannya, ini tadi. Nah, itulah. Nah, jadi jumroh tadi nah menawak nih tuh. Kan gawiannya. Lalu disambalih Ismail. Nah, ada kitab walaupun ini dhaif, Durratun Nasihin itu dhaif. Tapi kita ambil iktibar lah. Nang Ismail bekesah tuh. Anu aja bajunya tapasakan jangan sampai mama melihat. Ya nang nah jar Ismail, anu jar Ibrahim, uma anakku, anakku. Ulun lah bila urang tuh memberi duit, misalnya 100 ribu. Urang beri duit 100 ribu, ulun belum bahagia banar. Bukan masalah dikit, Pak. Cuma anak nih memberi duit ulun 20 ribu, lain rasanya, lain. Urang membawa misalnya, "Bro, kita tulakan ke anu." Nah, aku mau ongkosi, lain. Anak membawa, lain rasanya, lain. Nah nih, lain rasanya nang lain lah. Rasa ada bangga, ada apa kan gitu ya kalau. Nah, anak nang, nah nih, nah gasan pian bah ai nah jam tangan, apalagi lah mun mati bini, bah pian handak kawin pilih ja nang mana tunjuk. Sakalinya nang tuha nunjuk nang umur 20, saurang 70. Jadi ja anak baingat-ingat bah ja. Nah itu modelnya kayak itu nah. Wah, luar biasa Ismail. Dengar habar kisah di Durratun Nasihin tu menyembelih itu tiga kali. Kali tadas, lapas ikatan, sembelih lagi. Ah, ulun kada ikhlas aku bah lah ja. Nah, takuling-kuling Ibrahim kaini bisi anak. Bisa dah hari. Uma nyaringnya lah. Nah, sembelih pulang, tuntung. Nah, waktu itu bergema. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Besahutan Jibril Ibrahim nih. La ilaha illallah wallahu akbar. Jadi ja Ismail, kibas kah bidzibihin azim. Diganti Allah dengan kibas. Allahu Akbar walillahil hamd. Nah, jar Ismail kada jadi pagat. Nah, lalu ucapan tiga ikung ini nih, Jibril, Ibrahim, Ismail, abadi menjadi ucapan waktu hari raya. Banyak banar kalau gawian Ibrahim nih. Sampai besunat Ibrahim jua. Ibrahim besunat. Sampai salawar tuh Ibrahim. Ini tanah anu, ma ai pian ni ja kada supan ka Ibrahim tak. Jadi tukang jahit nih betawasul Nabi Ibrahim nih. Nah, besunat. Kalau kada salah lah Nabi Ibrahim tuh menyunat pakai kapak. Cuma kada bahapal jua pang. Pagat. Jadi Ibrahim berataan gawian. Mudahan kita meniru, ya paling kada kisah ulun ini, pian kena ada semangat berkorban. Kenapa? Nah, kena ulun bahas malam Sabtu dudi insyaallah lah. Nang satu ikung kambing untuk sakampungan tuh ada tuh. Padahal nang bujur satu ikung kambing untuk seikung. Satu ikung sapi maksimal untuk tujuh ikung. Memang ada hadis mengatakan ni kambing ini untuk aku dan umatku, tapi memahamnya hati-hati, ini paham fikih beda. Maksudnya kaya ini, ulun gambarakan dulu lah. Kita bisi keluarga besar, Pak, dangsanak, anak kamanakan, nang dari bini dari laki, 30 misalnya. Seikung-ikung kada ada nang bakurban, nah, itu maksudnya. Lalu bakurbanlah saikung, maka melepaskan tuntunan moral sunat muakkad bagi nang 29 tadi. Cuma saikung kambing tetap saikung, kada mau pang saikung kambing 30, renyek kawan. Renyek kawan, ini satu kambing untuk sekampungan, kada kaya itu. Satu kambing untuk satu orang. Cuman nang saikung ini melepaskan tuntunan moral kepada sekampungan. Jangan sampai di kampung ini kada ada nang bakurban, kaya itu maksudnya. Teknik paling mudah, gampang. 30 kita bisi amanak-amanakan dangsanak. Bekungsian kita nah. 200 ribu seorang. Oh, 100 ribu seorang. Terkumpul dah sikung kambing. Nah, kita kawa nukar kambing dari 30 nih. Kita undi siapa nang bakurban. Sudah, kena si Julak tadi misalnya. Nah, Julak nih duitnya kena pian Julak ai pilihan bakurban. Aja Julaknya kusumbalih kambing saikung nih untuk satu orang. Kambing untuk satu orang, kada mau sekampungan walai. Lucut kambing, renyek inya. Tapi nang saikung bakurban nih, nah maksud ulun melepaskan tuntunan nang sekampungan tadi. Paham lah? Pian sembahyang berjamaah di sini berdua haja melepasakan sekampungan. Kaya itu nah. Tapi nang dapat berjamaahnya dua ikung. Ya kalau nang kada berjamaah kada dapat pahala berjamaah. Cuma nang berdua nih melepasakan sekampungan. Kada paham jua, ampihan dah. Itu hukum fikihnya lah. Ya kebanyakan nonton YouTube nih. Nah, itu hukum fikihnya. Jadi tetap kita satu orang satu orang. Jadi maksud ulun sekeluarga besar tuh ada nang bakurban. Itu nah. Rasulullah mampu 100 ribu, 100 ribu. Nah kita apalagi grup WA. Badangsanak banak. Kaya apa kita tahun ini bakurban siapa nah? Nah, kita bakungsian nah. Badahulu nah, 100 ribu kah, 200 ribu kah? Nah, kita suruh siapa nah gilirannya nah. Misalnya Julak badahulu atau Pakacil badahulu. Nah, kaya itu. Dibariakan duitnya lah. Kada nang sahaja kau menyembelihkan kambing 30 ikung disambati, pagat pahang gulunya kada tuntung-tuntung niat. Saikung ya cukup, saikung malapas lah. Ini jelas lah, insya Allah jelas deh. Nah, berdua aja berjamaah melepasan sekampungan. Jadi itu ngarannya sunat kifayah kalau bahasa kerennya. Ada kan fardu kifayah, ada sunat kifayah. Maksudnya nang saikung ini melepaskan kifayah yang lainnya. Itu maksudnya. Itu nah. Itu maksudnya. Amun kaya itu cagar saikung aja kita di masjid nih saikung kambing yang cukup ai buhannya untuk berataan jar mbah. Sini sadangnya caka kawa menyambalih 10 ikung pang leh. Nah, cuman mun kada tahan 10, tiga aja, tolong jangan disisil dagingnya. Tulangnya kada tapakai aja, di tulang menempel 2 kilo. Di tulang menempel 2 kilo. Jadi mudahanlah kita ada semangat bakurban. Sekira apa garang bakurban? Jar Syekh Ahyat. Syekh Ahyat. Syekh Ahyat tuh kalau gurunya guru Falak, guru Falak gurunya guru Bangil, urang harat nih mufti Mekah nih. Ya sidin, mudahan berkat bakurban tuh maambil tafaul Nabi Ibrahim, anak cucu kita dimudahkan disalehkan Allah. Jadi bila bisi anak buntat haliling, tujuh turunan, tujuh keliling buntatnya, ayo pang bakorban. Mudahan dengan berkat kurban, anak nang buntat tadi ampih. Sakalinya abahnya nang buntat pulang. Iya pang. Am tuh bakorban tak. Ambil tafaul berkat Ibrahim. Ismail kan paasian, masya Allah, tabarakallah. Minta ampun, minta ridha. Mudahan nang tulak haji tahun ini leh, hajinya mabrur. Jalannya selamat, mudahan kita nang tertinggal tulakan jua pulang. Nah, nang balum tulak jua. Nah, minta ampun, minta ridha.